Үтүө киэһэнэн күндү көрөөччүлэрбит, ааһан эрэр 2025 сылы дойдубут президенэ Владимир Путин Аҕа дойду сэриитигэр аҕа көлүөнэ дьоммут хорсун быһыыларыгар сүгүрүйэн туран уонна бүгүҥҥү күҥҥэ Аҕа дойдубут чиэһин көмүскүү сылдьар дьоммутугар анаан Аҕа дойдуну көмүскээччи, өрөспүүбүлүкэбит Ил Дархана Ийэ дойдуну көмүскээччи сылынан биллэрбиттэрэ. Бу Ийэ дойдуга таптал уонна Аҕа дойдуга эрэллээх буолуу биһи кэммитигэр анал байыаннай дьайыы кыттыылаахтарыгар уонна биһиги өбүгэлэрбит хорсун быһыыларын араас историческай кэмҥэ сэриилэспит дойду куттала суох буолуутугар туруулаһааччыларга ытыктабыл уонна үүнэр көлүөнэҕэ эппиэтинэс буолар. Ол курдук Саха сирин үрдүнэн сэрии кыттыылаахтарын ааттарын үйэтитэргэ үлэ тохтоло суох ыытыллар. Ахсынньы 19 күнүгэр Российскай Федерация Президенэ Владимир Путин 2026 сылы Арассыйа норуоттарын сомоҕолоһууларын сылынан биллэрдэ. Ахсынньы сүрбэ үһүс күнүгэр Саха Өрөспүүбүлүкэтин Ил Дархана Айсен Николаев Государственнай мунньах Ил Түмэҥҥэ туһаайар анал этиитин оҥордо. Манна кини ааһан эрэр 2025 сыл түмүгүн таһаарда, өрөспүүбүлүкэ кэнэҕэски сайдыытын стратегиятын, парламент, бырабыылыстыба, өрөспүүбүлүкэ бэйэни салайыныы уорганнарын сүрүн инники күөҥҥэ турар үлэтин билиһиннэрдэ. Түмүгэр үүнэр 2026 сылы Саха Өрөспүүбүлүкэтигэр култуура сылынан биллэрдэ. Онон култуура эйгэтигэр үтүмэн үлэ, сайдыы күүтэр. Бүгүн студияҕа Ил Түмэн Художественнай мунньахтан Сахабыт сирин устуоруйатын, духуобунаһын, култууратын сырдатар, үйэтитэр тэрилтэлэртэн ыалдьыттар биһиэхэ студиябытыгар кэллилэр. Кинилэр кытта бу ааһан эрэр сылга туһааннаах тэрилтэлэрэ ыыппыт үлэтин кэпсиэхтэрэ, хана үллэстиэхтэрэ. Бүгүҥҥү биэриибитин биһиги сыл түмүгэ диэн этиигэ туһаайабыт. Онон күндү көрөөччүлэрбит биэриибитин сэргээн көрүҥ, быһа бииргэ үлэлиибит, ордуникка тутаҕас тоҕуһун сэттэ уонна аҕыс 914 279 сүрбэк 62 диэн студияҕа үлэлиир түлүпүөннэр нүөмэрдэрэ. Биэриибитин сэргээн көрүҥ диэн ыҥырабыт, ыҥырыллан капиталистарбытын кытта биир-биир билсиэҕиҥ. Афанасий Иванович Ноев, Саха Өрөспүүбүлүкэтин култуура уонна духовнай сайдыыга министрэ, үтүө кэһэннэн. Үтүө киэһэннэн. Елена Христофоровна Голомарева Саха Өрөспүүбүлүкэтин Судаарыстыбаннай Мунньаҕын Ил Түмэн хотугу аҕыйах ахсааннаах төрүт норуоттарын сис кэмитиэтин бэрэссэдээтэлэ. Үтүө киэһэннэн. Гаврил Игоревич Харлампьев Иван Спиридонович Жараев аатынан Саха Өрөспүүбүлүкэтин норуоттарын аудиовизуальнай нэһилиэстибэтин национальнай киинин дириэктэрин солбуйааччыта. Үтүө киэһэннэн. Наталья Николаевна Малышева Саха Өрөспүүбүлүкэтин национальнай архыыбын дириэктэрин солбуйааччыта. Айина Ивановна Прибылых, Саха Республикатын Национальнай библиотекатын медиакиинин салайааччыта, Раиса Ивановна Колодезникова, Саха Республикатын Национальнай библиотекатын биир кэлим өҥөнү оҥорор салаа сэбиэдиссэйэ. Уонна Сардан Ивановна Посельская, Саха Республикатын Национальнай художественнай түмэлин социокультурнай алтыһыыга салаатын сэбиэдиссэйэ. Үтүө киэһэнэн. Дьэ, бу курдук сыл түмүгүн бүгүн биһиги эһиэхэ таһаарыахпыт, күндү көрөөччүлэрбит. Бүгүн оттон ахсынньы 30 күнэ саҥа дьылбыт кэлэрэ этэргэ биир хонук хаалла. Онон биэриибитин сэргээн көрүҥ диэн ыҥырабыт. 2025 сылга дойдубут устуоруйатыгар бэлиэ түгэни Улуу Кыайыы 80 сылын бэлиэтээтибит. Биллэн турартан бу тэрээһиннэр, улахан тэрээһиннэр бары кэриэтэ Улуу Кыайыы 80 сылыгар ананнылар. Бу бу быйыл маныаха дьоттон ыытыллыбыт үлэ туһунан бэрт кылгастык бу бастакы түһүмэххэ бары этэн билиһиннэрин ааһыаҕыҥ диэххэ. Пожалуйста. Афанасьевич, эйтэ. Үтүө киэһэннэн күндү Сахабыт сирин олохтоохторо, дьэ биһиги дойдубут үрдүнэн Кыайыы 10 сылын өрө күүрүүлээхтик уонна улахан тэрээһиннээхтик ыыттыбыт. Саха сирэ эмиэ бары нэһилиэктэргэ, улуустарга уонна республикабыт киинигэр араас хабааннаах тэрээһиннэр ыытылланнар улахан өттүн ылар буоллахха 180 тэрээһин ыытылынна диэн этиэххэ наада. Уопсай өттүн ылан көрөр буоллахха. Онон биһиги Мэҥэ өйдөбүл сыла диэн бу культура эйгэтигэр биллэрэммит биһиги бу салаабытыгар культура үлэһиттэрэ, библиотекалар, музейдар, культура кииннэрэ, музейдар чэ бары үлэни ыыттылар. Ону саас-сааһынан кэпсээтэххэ олус элбэх буолар. Онотон саамай сүрүнүн этэр буоллахха Бастионы памяти диэн улахан тэрээһин бу биһиги республикабытыгар эрэ буолбакка бу биһиги Сахабыт сириттэн сэрии толоонугар охтубут буойуттарбытын, эһэлэрбитин, хос эһэлэрбитин бу билиҥҥэ дылы өссө кинилэр өлүктэрин булан, кинилэр бу ханна сэриилэспиттэрин чуолкайдаан үлэ бара турар. Ол биир өрүтүнэн буолла бу холобур Волгоградка, Сталинградка, Мамаев кургаҥҥа улахан бу комплекс бар. Ол иһигэр Анаан-минээн бу Саха сирин буойуттара диэҥҥэ Айсен Сергеевич Николаев кыттыылаах биһи Ил Дархаммыт өйөбүлүнэн кини олох быһаарыытынан бу проект үлэҕэ киирэн, онно бу биһиги буойуттарбыт, сэриилэспит дьоммут ааттара-суоллара бу анал обелиск оҥоһулунан арылынна. Ол курдук туохха Смоленскайга оҥоһулунна уонна Новгородка. Ону кэлэр сылларга Ил Дархан дьаһалынан өссө оҥоһуллан барыаҕа диэн. Ол аата биһиги көлүөнэттэн көлүөнэҕэ бу аҕа көлүөнэбит геройдуу быһыытын ханата туруохтаахпыт уонна кинилэри була туруохтаахпыт. Уонна мин биир туоҕу түгэн этиэхпин баҕарабын. Мэҥэ Хаҥаластан бастакы биһиги саха норуотуттан герой Федор Кузьмич Попов сиригэр-уотугар бастакы тэрээһини ыытан турабыт. Онтон бу Россия геройдарын күнүгэр Мэҥэ Хаҥалас бу Майатын лицейин үөрэнээччилэрэ Федор Кузьмичка анаан бу учууталларын уонна төрөппүттэрин кытта Ходулов аатынан туоҕу театры кытта сүрдээх үчүгэй спектакль туруордулар. Бу буолар көлүөнэттэн көлүөнэҕэ бу үтүө ааты үйэтитии уонна биһи геройдарбытыгар сүгүрүйүү диэн. Оннук. Елена Христофоровна, ордук туохха тохтуҥ этэй? Табиһи бу историческая память улахан партийнай проектаахпыт. Ол проегынан хас сыл аайы диктант победы Кыайыы диктана диэн ыытыллар. Дойду үрдүтүнэн международнай аан дойду үрдүтүнэн. Онно Саха сирин Саха сирэ Дальний Востокка куруук ото уже сэттис сылын бастакы миэстэни ылабыт. Ити биһиги Сахабыт сирин олохтоохторо өйдөбүнньүккэ уонна историяҕа улахан болҕомтону ууралларын көрдөрөр. Уонна хотугу эргимтэ оройуоннарынан Сэрии сылларыгар ол аҕына аҕыйах санаах норуоттары ылбатахтара. Сэриигэ ол гынан баран бэйэлэрин баҕаларынан барбыт дьоннор бааллар этэ уонна сүрүн хорук диэн тыылга үлэлээһин буллаа дьэ. Инньэ гынан ол аҕынааҕы историяны сөргүтэн турбут памятниктары, оҥоһуллубут памятниктары сөргүтэн сөргүтүү, ону таһынан бу цифровизацияны үчүгэйдик ыыттылар библиотекалар, онно биһи холобура билигин оройуоннар историяларын арыйдахпытына биир да киһи умнуллубакка хас биирдии герой, хас биирдии сэриигэ кыттыбыт дьон, тыылга кыттыбыт дьон үлэлэрэ-хамнастара, ааттара барыта сурулунна. Бу Саха сирин организационнай комитетынан Айсен Сергеевич салалтатынан ити эппиттэрин курдук бары-бары хайысханнан ким хайдах хордах ылбытынан үлэлээн кэллибит. Дьэ, Наталья Николаевна, архыып үлэтин билиһиннэрэр буоллахха. Дьэ, быйыл ото биһиги эмиэ үлэ бөҕө барда. Бастатан туран, отон биһи Александр Александрович Калашниковпыт кинигэ таһаарбытын тон бу туох уже онтон тахха 15 кинигэ таһаарда. Туох диэн «Воины Якутяне в там на фронтах холобура ол Сталинградская битва буоллун, Кашира буоллун, Ржев буоллун итинник улахан сүрүн улахан баталиялар кинигэ таһаартыыр. Ол курдук быйыл аны арый атын хайысхалаахтык кини үлэлээтэ. Онно буоллаана электроннай кинигэ таҕыста. Бу Ил Түмэн уонна урукку Верховный Совет депутаттарын аһаа бу сэриигэ кыттыбыт дьону. Инньэ гынан биһиги ол депутаттарбыт бары хас биирдии киһи маннык ааттанан эмиэ үйэтитиигэ барда сөп. Аны туран буолана быйыл киниэхэ биһи туох конкурска ыыппыппыт бу кинигэлэрин онно туох Министерство обороны департаменыттан махтал сурук тутта. Олох Москваҕа били торжественно диэбикэ туттарбыттара кыыһа баран ылбыта Сан Саныч бэйэтэ сатаан барбатаҕа. Онон биһи эмиэ онон кэн туттабыт, үөрэбит. Бу Александр Александровичпыт үлэтин ол туохха Москваҕа Министерство обороны кытта биһирээтэ диэн. Вот. Уонна быйыл бу Афанасий Иванович этэн ааста Мэҥэ өйдөбүнньүк бу сыла буолла диэн. Онон бу культура араас тэрилтэлэрин кытта маннык холбоһон билиҥҥи били эттэххэ ча коллаборация коллаборация диэн били хаҥа тылы тутуннахха оннук элбэх тэрээһин ыыттыбыт. Ол курдук буоллаҕынан туох фронтовые письма диэн дьиҥ чахчы били сэрииттэн кэлбит биһиэхэ били маннык үс муннук уруктары подлинниктар биһиэхэ харалла сыталлар. Ону выставка оҥордубут. Ол выставкаҕа буоллаҕынан бу Саха театрын уонна Нуучча театрын артыыстара ону ааҕаллар. Инньэ гынан буолана бу туохтарбыт чөбөтүк ол тураллар, аны ол артыыстар ааҕаллар. Инньэ гынан хайда эрэ киһи дууһатыгар тиийимтиэ баҕайы. Элбэх киһи оттон ону биһирээбитин, уйадыйбытын, өһөхпүтүн биллэрбитэ биһиэхэ. Мин санаабар буоллаҕына итинник оттон выставкалар ордук тиийимтиэ буолаллар дии саныыбын. Махтал, Гаврил Григорьевич. Аудиовизуальный. Аудиовизуальный кииммит буллаана эмиэ биир сүрүн үлэтэ диэн кино документарын көрдүүбүт, республикабыт туһунан ол курдук бу быйыл биһиги Россия государственной кинофотофона документарын архивын кытта үлэлэһэммит үс биһи биһи историябыт республика туһунан дөкүөннэр буолан турар. Ол курдук 1970 сыллаах уһулуу бар Амга встречает однополчан диэн. Ол курдук ити Григорий Окороков Амма чулуу геройа кини өлүгүн хүрбү хэрии бүппүтүн кэннэ хүрбү сыл буолан баран биирдэ алҕас булаллар. Ону холобур кини однополчаннар ити Амма иһигэр кэлэннэр дойду аймахтарын кытта көрсөлөр ол туһунан уһулуу буолар. Онно улаана маршал Чуйков диэн материал 1972 сыллаах устууга биһиги эмиэ Чурапчыбыт геройа Гаврил Паратрян көстөр. Ити материал биһиги буоламмыт була документальный кино уһулбуппут быйыл. Ол документальный кинобит Мамаев Курган туох диэн герой артиллерист диэн, онтукайбыт была бу сыл кулун тоҕус туохха 9 мая биһи үөрэхтэппиппит, дьоҥҥо көрдөрөн. Уонна биир сүрүн докумеммит диэн ити 1970 сыллаах диэн Якутянин на Волгоградской земле диэн ол курдук Таатта улууһуттан урукку Алексеевскай районтан эрии ветераннара бараннар Волгоградска Волгоград куоракка тиэннэр холобура ити юбилей көрсөллөр. Билигин биһиги угуйка ордубут доҕоттор тохтобул кэнтэ салгыы кэпсиэхтиэхпит, сырдатыахпыт, аас ааһан эрэр сыл түмүктэрин бииргэ буолуҥ. Күндү көрөөччүлэрбит, олох үһүгэр биэриини саха телевизорыгар көрө, истэ сэргии олороҕут. Биһиги сыл түмүгэ диэн бүгүҥҥү биэриибитин бу тиэмэҕэ туһаайан олоробут. Онон дьэ бүгүн ыҥырыллан кэлбит ыалдьыттарбыт бу ааһан эрэ ыыппыт үлэлэрин туһунан кэпсииллэр, үллэстэллэр, санаа үллэстэллэр. Оттон бу кэлэр сыл 2026 сылы дойду президенэ Владимир Путин норуот сомоҕолоһуутун сылынан биллэрдэ. Онтон биһиги Ил Дархаммыт Айсен Сергеевич Николаев култуура сылынан биллэрдэ. Биһиги дьэ бу тула бу түһүмэххэ эмиэ сиһилии кэпсэтиэхпит. Ол иннигэр оттон бу быйыл 2025 сылга национальнай библиотека 100 сылын бэлиэтээтэ. Дьэ, манна оттон кэккэ улахан тэрээһиннэр да буолан аастылар. Баһаалыстаны дьэ кэпсээҥ сырдатын. Хайдах түмүктээн эрэҕит? Сайынан биһиэхэ наһаа эппиэтинэстээх сыл ааһан эрэр. Ол курдук биһиги бу библиотекабыт 100 сыл диэн буолла библиотека эрэ историятын 100 сыла буолбатах. Бу хаҥа тэриллибит, 1922 сыллаахха хаҥа тэриллибит автономнай республика эмиэ тэбис тэҥҥэ хардыылаан иһэр историятын 100 сыла буолар. Инньэ гынан биһиги ааҕааччыларбыт, биһи библиотекабытын сэҥээрээччилэр, профессиональнай бу туохта эйгэ иннигэр улахан эппиэтинэһи олус сүгэ сылдьан араас тэрээһиннэри ыыттыбыт. Ол курдук, холобура, бу норуоттар икки ардыларынааҕы Международный библиографический конгресс төрдүс төгүлүн биһиэхэ ыытылынна. Бу буллаҕына Конгресс бу библиографическай эрэ осенан эйгэ буолбакка эрэ библиотека, IT эйгэтэ, учуонайдар, уонна осенан кинигэни, билиини кытта үлэлэһэр дьон бары аан дойду үрдүнэн биһиэхэ мунньустан гуманитарнай наука библиотека инникитин уонна бу библиография диэн буоту библиотека хаамый тэбэр сүрэҕэ ньиэрбэтэ уопсайынан хайдах хайдыахтааҕын уонна дьоҥҥо сэргэҕэ туох туһаны аҕалыахтааҕын диэн кэпсэттибит быйыл 16 дойдуттан биһиэхэ кыттыыны ыллылар ол олус үрдүк таһымы көрдөрөр уонна 85 бу биһиги Россиябыт эрэгийиэниттэн. Онуттан биһиги биир дойдулаахтарбыт, ону буллаҕына олус киэҥ хабааннаах буола Дьокуускай куоракка дьэ бу 13 секция үлэлээтэ, пленарная сессия, бу барыта дьэ Российскай библиотечный союз, бу ассоциация, биллэр бу биһиги бастыҥ библиотекаларбыт, бу директордара, бу биһиги бырабыыталыстыбабыт бэрэстэбиитэллэрэ, бу биһиги министерствобыт бары өйөөн биир күүс түмэммит, араас ол сайдан бэйэбитигэр эрэ буолбакка, дойду үрдүнэн хайдах сайдыы кэскил туох баарын оттон ол сайдан кэпсэттибит. Ол түмүктэрэ билигин көстөн эрэллэр диэххэ сөп. Биһи буллаҕына бу биир сүрүн секциянан буолар искусственный интеллегы хас биирдии киһи сайдыытыгар элбэҕи билэригэр уонна буллаҕына профессионал киһи үлэһит бу библиотека үлэһиттэрэ библиографтар хайдах туһаныахтааҕын бэйэтин үлэтигэр туһаныахтааҕын уопсайынан сүрэхтээтибит. Бу уопсайынан киэҥ эйгэҕэ, киэҥ таһымҥа диэн этиэхпин баҕарабын. Ол олус долгутуулаах түгэн, тоҕо диэхтэр буоллаҕына биһиги 100 сыл үлэлээн кэлбиппитин өссө инники кэлэр үйэҕэ хардыылаатахпыт дии, ол кэлэр үйэни биһиги дьэ хайдах көрсүбүппүт оттон бу уруйдуурбут, айхаллыырбыт, инникитин хайдах үлэлиирбит туга буолар һэп, уопсайынан туоһута, оннуттан кэскилэ, сайдыыта. Оҥоһуу өй күүһэ киирдэ аҕайдыбыт. Оннук аһа. Биһи олох тэтиминэн уонна ааҕааччы ирдэбилинэн оттоманнык кини тугу сэҥээрэринэн туох уосанан интэриэстээҕин наар үөрэтэн үлэлиибит. Тоҕо диэтэр ааҕааччы ынырык түргэнник сайдан, тэтимнээхтик сайдан эрэр. Бу хас биирдии араҥ ааҕааччы да детсад оҕото буоллун, уһуйаан оҕото буоллун, оскуола оҕото буоллун, орто саастаах үлэһит эдэр ыччат, бу кинилэр тугу сэҥээрэллэрий, кинилэр хайдах биһиэхэ үлэлиэхтэрин, хамсыахтарын, хайдыахтарын баҕаралларын биһи барытын кэтээн көрүммүт олорун ити. Раиса Ивановна. Үтүөкэһиннэн онно биһи электронный библиотекабыт үйэтитэр үйэтитэр биһи коллекцияларбыт хаҥыы тураллар. Хаҥа коллекциялар уонна биһиги хаһыаттарбытын сыпыраҕа киллэрэбит. Уонна Великая Победа диэн сегмент баар. Ол хаҥыы турар элбэх аудиовизуальный видеоматериаллар киирбиттэрэ. Уонна Культура для Победы диэн улахан проект буолбута. Бары истибиккит буолуо. Ол чэрчитинэн волонтеры культуры түмсүү манна куоракка улахан выставка аҕалбыта. Биһиги онно биһи библиотека, музейдар, уонна да атын культура үлэһиттэрин үйэтитэр улахан үлэ ыыттыбыт да. Ол чэрчитинэн манна улахан выставка арыллыбыта. Онно хас биирдии кэлбит киһи культура үлэһиттэрэ тугу хайдах үлэни ыыппыттарын, сэрии саҕана хайдах үлэ барбытын барытын көрөн, истэн, билсэн элбэх киһи көрдө-иһиттэ. Дьоҕус үчүгэй. Биһиэхэ Саха национальнай художественнай түмэлин туһунан кылгас видео баар доҕоттор. Ону эһиэхэ көрдөрүөхпүт. Биллэн турартан бу Саха национальнай художественнай түмэлгэ эмиэ ааһан эрэ сылга элбэх үлэ ыытылынна дебит да. Ол туһунан кылгас видео көрөбүт. Баалыста. Курдук көрөн астыбыт олус үчүгэй ролик. Бүгүн биһиэхэ ото Сардаана Ивановна студиятыгар ылдьыттыыр, сөтүгүлүтүө кэһэннэн. Туохха тохтуохха ти социокультурнай алтыһыы салаатын сэбиэдиссэй диэтим дии. Социокультурнай алтыһыы диэн ини баһарын биэриэххэ Онтон туох буоллаҕа дии? Музей. билиҥҥи аныгы үйэҕэ аҥардас хомуйуунан эбэтэр бэйэтин фондаларын били байыппакка эрэ аныгы кэмҥэ хайаан даҕаны бу обществоны дьону кытта алтыһыы үлэтэ баар буолуохтаах. Ол иһин билигин бу Россия да үрдүнэн, аан дойду да үрдүнэн көрдөхпүтүнэ, музей суолтата кини аҥардас бу уус-уран айымньылары эрэ хомуйуунан, байытыынан дьарыктаммат. Кинилэр ис дьиҥ бу киһиэхэ туохха наадалаахтарын үөрэтэр уонна ол үөрэтиллибит билии киэҥ эйгэҕэ хайаан даҕаны тарҕаныахтаах. Онтон биһиги бу Саха сирин ойуулуур-дьүһүннүүр музейа Саха сиригэр оттон биир кырдьаҕас музей буолар. 2008 сыллаахха биһи музейбыт 100 сааһын туолуоҕа уонна художественнай комплекс быһыытынан биһи үлэлиибит. Ол курдук филиалларбыт Дьокуускай куоракка эрэ буолбакка, Булун, Сунтаар, Нам уонна Таатта улуустарыгар биһиги филиалларбыт үлэлииллэр. Онон үлэбит ыыра киэҥ диэн бэлиэтиэххэ наада. Бу ааһан эрэ сылга төһө элбэх худуоһунньуктар үлэлэрин билиһиннэрдиги, туох улахан тэрээһиннэр буолан аастылар? Музейбытыгар ото ити дьоннор роликка көрбүттэрин курдук аан дойду таһымнаах худуоһунньуктар үлэлэриттэн саҕалаан биһиги Саха сирин худуоһунньуктарын үлэлэрин эмиэ хайаан да көрдөрөбүт. Ол курбут музейбыт фондатыгар 18 тыһыынчаттан тахса экспонат хараллан, хомуйуллан, үөрэтиллэн сылдьар эбит буоллаҕына, олортон 70 бырыһыана биһи саха сирин худуоһунньуктарын үлэлэрин көрдөрөбүт. Онтон быйылгы сылга отон киэҥник бу элбэх киһи көрбүт выставкатынан Даши Намдаков аан дойдуга биллэр скульптор бу Бурятияттан төрүттээх худуоһунньук стихия диэн ааттаах отуттан таха скульптура кэлэн турда. Бу Саха сирин отон музейный дьыалатыгар маннык элбэх ахсааннаах скульптура Саха сиригэр кэлэн киэҥ эйгэҕэ көрдөрүллүбүтэ историяҕа суох. Ону таһынан бу Россия араас музейдарын кытта биһи тэҥҥэ үлэлиибит. Ол үлэ өссө 2022 сыллаахтан саҕаламмыта. Аан бастакынан Третьяковскай галерея биһиэхэ кэлэн турбута биһи музейбытыгар. Быйылгы сылга буоллаҕына отон сүрүн үлэбит Кыайыы аҕыс сылыгар ананна уонна дойду үрдүнэн биллэриллибит Ийэ дойдуну көмүскээччилэригэр сылынан анаан Московскай областка Бородино диэн заповедник музейы бар. Хэп ол музейтан үрдээх үчүгэй выставка кэлэн биһиэхэ үлэлээтэ. Бу выставкаҕа биһиги Дьокуускай куорат оҕолоругар анаан музей сүгүрүйээччилэрэ диэн улахан класс оҕолоругар анаан Пушкинская картанан туһанан бу арый патриотическай оҕус сыаллаах хабааннаах үлэни ыыттыбыт. Оҕо бөҕө улахан класс оҕолоро кэлэн биһиэхэ бу выставканы көрдүлэр уонна кадетская школа үөрэнээччилэрэ, улахан класс уолаттара 31 оскуола үөрэнээччилэрэ бу кыайыылаахтар бастакы икки миэстэни ылбыт оҕолор 2026 сылга Московскай областка Бородиноҕа били путевканан наҕараадаланнылар. Онон Саха сирин оҕолоро эмиэ бэйэлэрин баран көрдөрүөхтэрэ, бэйэлэрин билиилэрин уонна оттон киэҥ сири көрөннөр бэйэлэрин дойдуларыгар туһалаах дьон буолуохтара диэн биһи эмиэ онно холобура кыһаллабыт. Дьолу үчүгэй бэлэх буолбут диэбит да. Хөп, Елена Христофоровна, дьэ ааһан эрэр 2025 сылга Ил Түмэҥҥэ бу дьэ Саха сирин хоту сир олохтоохторугар төһө сокуон, федеральнай сокуон, дэ ити өттүгэр холобура туох ханнык үлэлииһилэр бардылар? Быйылгы 2025 сыл дойду президенэ Владимир Иванович Путин бу Арктика сайдыытыгар стратегическай докуменнары ылыы ылынан уонна бу биһиги Сахабыт сиригэр улахан үс киэҥ хабааннаах хамсааһыннар тахсар бырайыактара дьэ олоххо киириитин сылынан биллэриллэн биһи сүрдээҕин үөрэн онон маны өр күүппүппүт уонна бу планнар биир ылынан оҥоһуллубат буоллахтара дии. Инньэ гынан Тикси Булун оройуонун олохтоохторо Михаил Мишустин илии баттаабытыгар бары мустан үөрүүбүтүн үллэстибиппит. Биһи буоллаҕына бу дьон үөрүүтүн уонна инникигэ эрэлин кинилэр харахтарыгар уонна баҕа санааларыгар түмэн ону Министерство экономики тиэрдэн өссө ити көсүүһүлэри халгыахтаахпыт. Тоҕо диэтэххэ Тикси найба агломерация хайдыыта дьону кытта бэйэлэрин кытта кэпсэтэн кинилэр санааларын истэн оҥоһуллубут проект буолар. Ол онно Кини туга сытар холобура ханна эрэ ким эрэ оҥорбут буолбатах, оройуон олохтоохторун кытта бииргэ сүбэлэһэн диэн. Онон былаана ити проектар хамсааһыннара ото бу улуус Булун оройуона үрдээх дириҥ историялаах. Ол иһин наһаа күүппүппүт. Үрбэ алтаһыл биһиэхэ отой күүстээх хамсааһын ыла диэн бэлиэтиибит. Угуйукка бардыбыт доҕоттор, бэрт кылгас тохтобул кэнниттэн салгыы кэпсэтиэхпит. Ордук чолонтон кэлэр сыл култуура сылынан биллэрилиннэ, онон дьэ элбэх үлэ күүтэр. Сиһили кэпсэтиэхпит бииргэ буолуҥ. Күндү көрөөччүлэрбит, сыл түмүгэ диэн биһиги кэпсэтэ олоробут олох үөһүгэр саха телевидениетигэр, онон биэриибитин салгыы сэргээн көрүҥ диэн ыҥырабыт. Дьэ, 2026 сыл эһиил Саха сиригэр култуура сылынан биллэрилиннэ. Бу туһунан Ил Дархан бу анал туһаайан этиитигэр эппитэ. Дьэ, Афанасий Иванович, култуура сылынан эҕэрдэ диэххэ, бэйэҕит эмиэ тус бэйэҕит долгуйа истэн тылынан олоргуп буолуо. Баҕас санааҕын истиэххэ. Тан эҕэрдэҕит иһин махтанабыт. Уонна то культура ыла биллэриллибитэ биһигини барыбытын бу студия олорооччулары телевизорынан көрөн олорор дьоммутун эргэбитин сүрдээҕин өрө көтөхтө, үөртэ диэн этиэххэ наада. Бу культура диэн хас биирдиибитигэр баар диэн этиэххэ наада. Киһи саҥарар культурата, тутта-хапта сылдьар культурата, киэҥ эйгэни баһылыыр культурата. Онон культура диэн сүрдээх киэҥ хабааннаах буолар. Онтон бу биһиги үлэбитигэр-хамнаспытыгар ылар буоллахха, биһиги тон кэнники сылларга культура хайдах үлэлиэхтээҕин уонна хайдах хайысхалаах буолуохтааҕын ити бу да бу иннээҥи да кэпсээҥҥэ эттибит ити Хардаана үчүгэй баатык эттэ Музей диэн билигин дьону-сэргэни тардан, дьоҥҥо-сэргэҕэ бу үөрэтэр, сырдатар үлэни күүскэ ыытар бу киин буолуохтаах диэн. Ол курдук дьэ культура дьиэлэрэ эмиэ оннук, архыыптар эмиэ оннук үлэлии олороллор. Холобур, архыыбы этэр буоллахха бу кэнники сылларга олус аһаҕастык уонна киэҥ далааһыннаахтык дьон-сэргэ бэйэтин төрүччүтүн үөрэтиитигэр олох киин буоллулар. Бу буолар холобур, бу культура эйгэтин арыллыыта диэн этиэхпин баҕарабын. Онтон бу библиотеканы этэ барыллыбат, билигин искусственнай интеллект сайдыытын үйэтигэр биһиги дьону-сэргэни бэйэбитигэр бу искусственнай интеллект тугунан сайдыытынан эрэ ситимнээн булбакка, сон библиотека дьону-сэргэни кытта үлэлиир эйгэ диэн. Ол аата биһиги культурабыт кииннэрэ хас биирдии тыа сиригэр баар культура кииниттэн, библиотекаттан, музейтан аҕалан биһиги үтүө, үчүгэй өрүттээх эйгэни тэрийэбит. Ол эйгэҕэ дьон-сэргэ кэлэн ким бэйэтин талаанын, дьоҕурун арыйан, холобур, иистэнэр, хаҥаттан хаҥа проектары арыйар, ким эрэ хаҥа кинигэлэри суруйар, ким эрэ хаҥа айымньылары оҥорор, ким эрэ быыстапка тэрийэр. Бу барыта эйгэ тэрийии буолар. Онон бу биһиги республика үрдүнэн сүрдээх киэҥ далааһыннаах эйгэни тэрийэммит, бу дьоммутун-сэргэбитин барытын аныгы олох сайдыытын тэтимигэр киллэрэммит, биһи республикабыт бу Россияҕа культура, духовность эйгэтин сайдыытын холобура буолла диэн этиэххэ наада. Ол холобурун биһи өссө киэҥник далааһыннаахтык арыйаммыт, дьэ 26 сылга үлэлиэхпит-хамсыахпыт диэн онон Ил Дархаммытыгар истиҥник махтанабыт бу биһиэхэ культура үлэһиттэригэр, культура салаатыгар дьоҥҥо-сэргэҕэ итэҕэйэн бу культура сылын биллэрбитэ барыбытын түмүөҕэ уонна кыайыыга дьулууга кыайыыга дьулуурга аҕалыаҕа диэн бигэ эрэллээхпин. Оннук Вот культура үлэһиттэрин үлэһиттэрин болҕомто күүһүрүөҕэ. Вот Оннук мин холобурдаан этэр буоллахха 2025 сылга быйыл биһиги бастакылар хамсааһыннарын кытта бу историческая память диэн көлүөнэлэр бу туохтарын үйэттэн үйэҕэ бэриллии бу сыанабылын ыыттыбыт үлэтин онно 65 подкаст уһулунна. Ол аата биһиги оҕолорбут оскуола оҕолоро бэйэлэрэ бу эһэлэрин геройдуу. Аҕа дойду сэриитигэр кыттыыларын кэпсээтилэр уонна аныгы кэм геройдарын кытта интервью оҥордулар. Бу хайдах билигин биһиэхэ анал байыаннай операцияҕа биһиги буойуттарбыт, холобур кинилэр аҕалара буолар буоллаҕа эбэтэр биһи бырааттарбыт, доҕотторбут, оҕолорбут баран кытта сылдьаннар хайдах бэйэлэрэ бу кыттыбыттарын, хайдах кыайыыга дьулуспуттарын кэпсээбиттэрэ бу архыыпка киирэн үйэтитилиннэ. Бу буолар биһиги холобур билиҥҥи үйэҕэ көлүөнэни ситимниир үлэбит буолар. Онон бу олус киэҥ культура эйгэтэ диэн уонна духовность эйгэтэ диэн, онон биһи барытын ситимнээн бу үлэни ыытарбыт биир төрдүн түмүгэ көлүөнэни ситимнээн ыччат ону сыаналыахтаах уонна кэлэр өттүгэр илдьэ барыахтаах, илдьэ сылдьыахтаах, тутуохтаах диэн өйдөбүллээхпит. Елена Христофоровна, култуура сыла биллэрилиннэ, уонна дойду президенэ норуот сомоҕолуутун сылынан биллэрдэ. Дьэ бу анабыл сылларга эн туох аналааххын? Норуот сомоҕолоһуута диэн бу биһиги дойдубут күүһэ Саха сиригэр 130-тан тахса араас норуоттар эйэлээх эйэдэмнээхтик олорон бу Сахабыт сирин сайдыытын түстүүллэр. Онон то биһиэхэ ити сүрдээх үчүгэй дьүөрэлэһии сыла буолара хаарбаҕа суох. Норуоттар сомоҕолоһуулара, культура сыла бу сыл сүрдээх интэриэһинэй буолуо дии саныыбын. То ыйытахха биһиги норуоттар норуоппут культуратын баайа биһиги бу сыллар тухары тэйдьэн кэлэн араас дойдубут муннугуттан кэлэн биһиги ыһыахпытын көрөн сөҕөллөр. Биһиги норуоттар культураларын бу музей үлэтэ да буоллун туох уонна культура эйгэтэ норуоттар бэйэлэрин культураларын кодун хайдах курдук харыстаан кэлэллэрин аудиовизуальнай бу центрга үрдээх элбэх улахан баай история, культура историята хараллаатар. Онто биһиги санаабытыгар бу бу анал этиитигэр Ил Дархан олоҥхо нематериальнай туох баай быһыытынан биллэриллибитэ бу наһаа хуолталаах Манан туһанан мин Александр Николаевич Жиркову бииргэ үлэлээбит үлэлии сылдьар председателинэн, онтон бу сис комитет культураны илдьэ сылдьыбыта өр. Ол хаана туһаалаабыттара билигин түмүгэ көһүннэ уонна хайдах курдук биһи норуоппут туох түмүллэн бу олоҥхо ыһыаҕар бэлэмнэнэрэ бу кини хуолталыырын уонна хайдыы инникитэ баарын туоһулуур. Биһиги быйыл 2 сылга Кэбээйи оройуонугар Олоҥхо ыһыаҕын ыһаары олоробут. Онно оройуон дьоно эргэтэ барыта бэлэмнэнэр, үөрэр-көтөр. Бу биһиги өссө төгүл этэбин, норуоппут сүдү хаһан даҕаны үтүө уохтаах баайа буолар. Оннук. Гаврил Гаврилович, дьэ аудиовизуальный кииҥҥэ тохтур буоллахха, урут оттон биһиги ити кумаахыга хаһыакка уһурлубут хаарыскалары көрөр буоллахпытына билигин урукку өбүгэлэрбит хайдах тутта-хапта таҥна химнэ сылдьалларын эһиги кииҥҥит көмөтүнэн көрүөхпүтүн сөп. Оннук. Биирдэ көрбүт быдан ордук диэн этэллэр бытта ол курдук. Биһи кииммит аата даҕаны Саха Республикатын норуоттарын аудиовизуальнай нэһилиэстибэтин киинэ диэн буолар. Ол курдук билиҥҥи туругунан бөөн үс тыынчаҕа үстэн тахха уже киинэ дөкүмэн бэйэҕэ хараллаатар. Ону мээнэ харайбакка, ытырбакка дьоҥҥо, норуокка, общественностька биһи тиксириэхтээхпит диэн үлэ барар. Ол курдук холобура биһи бу НВК-ҕа эмиэ передачалары таһаартыыбыт. Түгэн кэрэһитэ диэн сахалыы уонна история в кадрах диэн нууччалыы тылбаастаан бу бэһит архивтар бар материаллары көрдөрө сатыыбыт норуокка көрдөрөн нэһилиэнньэ ол курдук мээнэ ытырбакка киһи барыта туохтаах диэн. Онно холобура культура сылыгар диэн биһи билин толкуйдуу эмиэ биир туох эрэ эмиэ культура ибэстээх ким эрэ общественный деятель тохту дөкүмүөнү буларга диэн эрэнэ саныыбыт. Сыл сорук Сыл сорук туруорунабыт. Ол курдук дьиҥинэн уже биир эмиэ көрүүлээхпит. Анастасия Лыткина ырыаһыт 71 сыллаах материал Росархивка бар, ону үлэлиэхпит. Бэйэбитир ыларга диэн, ону фондабытыгар киллэрэн киэҥэтэргэ диэн. Эһиги саха үгэһин төрүт дьарыгын тарҕатарга, үйэтитэргэ эмиэ ылсан үлэлиигит. Бэйэҕит эмиэ устуулары оҥороҕоппатта. Бэйэт эмиэ устуулары оҥоробут. Төһө улуустарыгар иитдигит? Оттон туох диэххэ хин улуустары кэлэ сатыыбыт. Устуулары оҥоробут туох диэн инициативное архивирование диэн баар. Ол курдук уонна быйыл быйыл ити этии даҕаны быйыл холобура анал ити военнай дьайыы туругунан ханаан эмиэ ити бэйэбит хахабыт геройдарын уһулаадьабыт. Оннук тимээбитэр мэ хорудах туруоран турабыт барыларын холобура историята хаалларарга диэн кинилэри кытта кэпсэтэн олохторун дьаһахтарын ыйыталаһан диэн кэлин кэлэр кэнэҕискэ наада буолуо диэн инник уруйаадьабыт. Дебет олус үчүгэй аймилаах үлэни баҕарабыт. Национальнай эти ойдулур дьүһүннүүр тимарга доктор буоллахха биһи билэрбитинэн эти дойду үрдүнэн үлэлиир Пушкин картатынан дьон ордук саха сиригэр эһиэхэ сылдьар диэн Батта. Аха. Музейдарга. Аха. Түмэллэргэ. Аха. Ити туһунан баһаҕаста. Пушкин картатын Пушкин картата 2021 сыллаахха киирбитэ. Хэп ол курдук төрдүс сылын үлэлиир биһиги отут Пушкин картатынан күүскэ үлэлиибит. Хас биирдии буолар выставка, хас биирдии буолар тэрээһин хайаан даҕаны Пушкин картатынан үлэлиэхтээх. Бу федеральнай таһымнаах улахан проект эдэр ыччаттарга аналлаах 14-тэриттэн сүрбэ икки хаастарыгар тиийэ диэн. Онон биһи холобура бэйэбитигэр ыйытабыт. Бу тоҕо бу маннык саастаах оҕолорго, эдэр ыччаттарга бу карта бэриллэрий диэн. Ол ата маннык бу оҕолорго, бу эдэр ыччаттарга хайаан даҕаны государство өттүттэн көмө баар буолуохтаах. Ол аата биһиги дойдубут инникитин туһунан эмиэ толкуйдуур эбиппит диэн. Бу оҕолор хас эмэ сылынан бэйэлэрэ улаатаннар, бэйэлэрэ дьиэ кэргэн тэрийэннэр бу дойду иһин ото дойдубут тупсарын туһугар үлэлиэхтээхтэр, хамсыахтаахтар. Ол иһин тоҕо эрэ холобура отуттан тахсалаах дьоҥҥо биэрбэтэхтэр Пушкин кааркатын эбэтэр аҕам саастаах дьоннорго эмиэ биэрбэтэхтэр. Ол иһин ити отон күүскэ үлэлиэхтээх ити улахан проект. Онон буоллаҕына биһиги бу хас биирдии буолар культурнай тэрээһиҥҥэ ити этэн аһарбытым курдук выставка да буоллун, айар тэрээһиннэр да буоллуннар. Хайаан даҕаны бу өттүтүгэр күүскэ үлэ барыан наада. Онтон 2021 сыллаахха биһиги музейбытыгар Пушкин картатынан үс аҥар тыһыынчаттан тахса киһи оҕо тутунна бу картаны. Дьолу үчүгэй көрдөрүү. Угуйу көрдүү доҕоттор эргиллиэхпит биир голун ыраатыман тэймэ. Күндү көрөөччүлэрбит биэрибит түмүктүүр түһүмэҕин саҕалыыбыт сыл түмүгүн тула кэпсэтэ олоробут ыҥырыллан кэлбит тылдьыттарбытын кытта. Угуйук кэмигэр оттон ити бары ханьыга биһи Пушкин картатын туһунан кэпсээппит сырдаппыппыт. Маны оттон атын ыалдьыттарбыт эмиэ итиннэ ханаалаахтар эбит. Дьэ Пушкин картатын. Дьэ, библиотека. Биһиги бу эмиэ 2021 сылтан Пушкин картатын оҕолорго бу Ото хайдах регистрацияланан бу Пушкин картатын дьэ тутталларыгар көмөлөһөбүт һэ. Биһи өҥөнү оҥорор секторбыт. Онно буллаҕына биһи үлэһиттэрбит хас биирдии оскуола оскуолатын, улуус даҕаны оскуолаларыгар тиийэн кылаас салайааччыларын кытта үлэлэһэннэр бу акциялары ыыталлар. Регистрациялаан биэрэллэр, холбоон биэрэллэр, онто көрдөрөллөр. Ону бу Пушкин картатын наһаа улахан өҥөн мин бэйэм эмиэ бу итинник хаастаах оҕолоох буоламмын олус абыранныбыт. 5000 кобай кэлэн түһэр. Пожалуйста. Аха, онон булана бу киинэ, тыйаатыр, музей, бу араас тэрээһиннэр, мастер-класстар барытын буор босхо. Ону эһиилгэттэн ВТБ картатыгар көһүөхтээх. Инньэ гынан буллаҕына бу кэлэр сылга олох хас биирдии төрөппүккэ били баҕа санаабын этиэхпин баҕарабын. Оҕолоргутугар этин бу карта олус туһаны аҕалар бу семейнэй бу бюджеты даҕаны экономиялыыр. Оннуттан киһи духовно хайдар буллаҕа дии. Ону эн холобура тиийэн регистрациялыыр буоллахха биһи библиотекабыт нөҥүө регистрациялыахха сөп 455 855 нүөмэргэ эрийэн Пушкинскай карта диэтигит эрэ биһиги олох консультация биэриэхпит регистрациялыахпыт оскуолаҕа тиийэн. Дьэ, наһаа үчүгэй дии. Ылан хирдээн биэрэҕит. Оннук. Барытын олох тутуор диэри, туһаныар диэри. Наһаа үчүгэй. Наталья Николаевна, архивка оттон дьон эргеттон төрүччүтүн көрдөөн игин тиийэрэ буолубат да. Туох кыһалҕалаах дьон кэлэрий уонна бу дьон кэллэҕинэ тэҥҥэ үлэлэһэр үлэ төһө судургу буолла хайдаҕый? Тон этиэхпин баҕарабын. Урут биһиги генеалогический запрос тэҥҥэ өҥө курдук били төлөбүрдээх өҥө оҥорор этибит сөп. Били ону наһаа элбэх киһи буолбута, уочарат хас да сыл уже билитэргэ дылы инньэ гынан хабан кээспиппит. Биһиги оҥорорбутун. То диэтэххитинэ төрүччүнү көрдөөннөр дьоннор сылы сыллаан, уончалыы сыл олорон үлэлээн, чинчийэн кинигэ таһаараллар. Ону хас биирдии биһи үлэһиппит оннук гына олордоҕуна архыып үлэтэ тохтоон хаалар. Оннук. Атын запростар игин эппиэттэмэккэ хаалыахтара дии. Ол иһин билигин туох диэн баар биһиэхэ Национальный архив сайтыгар киирдэххэ АИС ылар диэн баар. Сөп? Ол дьэ программаннар киирэн бэйэҥ үөрэтиэххин сөп. Тоҕо диэтэххэ бу өссө биһи национальный библиотекаҕа эмиэ биэрбиппит. Библиотека сайтынан киирэн көрүөххэ сөп, биһи сайтпытынан киирэн көрүөххэ сөп. Туох метрическэй кинигэлэри, ревизскэй сказкалары уонна перепистары бартын оцифровкаланан уже киэҥ эйгэҕэ баар. Аны туран балана бу былырыын сыл бүтүүтүгэр Яндекс архивы кытта үлэлэһэммит биһиги метрическэй кинигэлэри биэрбиппит. Инньэ гынан бу Яндекс улахан баай платформа буоллаҕа дии. Инньэ сүүрбэ миллионтан таха киһи уже киирэн туохта үлэлииллэр кинилэр документ киирбит. Онно бу национальный архив докумуона эмиэ киирэн, хас биирдии киһи бу Яндекс архив поисктен киирэн бэйэтин холобура ол эһэтин кимин да аатын суруйан баран холобура Саха сирэ диэн бэлиэтээн көрдүөн сөп. Мин тус бэйэм эһэбин оннук булбутум. Холобура, то биһи документ буолла дии. Оннук баар эбит сэ. Онно киирэн худургу буолбут дии. Худургу буолла. Онна тон билигин архыыпка бүгүн ити научно-практическая конференция буолла. Онно Сергеенко Екатерина Анатольевна диэн бу төрүччүнү үөрэтэр дьоннор бары билэр буолуохтаахтар. Биһиги бу туох бу отдел начальнига бу генеалогиянан дьарыктанар кини сөп. дьаныардаахтык. Ол кини таблицаны көрдөрдө, онно буоллана холобура 19 ыйын сылга дылы бу генеалогическай запростар уонна дьон били читальный халаа кэлэн генеалогияны үөрэтэр дьон үрдүк баайы. Онтон били пандемия буолан кычаан хаалар, онтон кыратык эрэ үрдээбит. Тоҕо диэтэххэ, билигин дьон дьиэлэрэ олороннор электронно уже Атыыр буолбуттар. көрөллөр сөп. Онтон уже холобура бу ол эһэлэрин ос эһэлэрин иин көрүөхтэрин сөп. Онтон ханна эрэ өссө ол төрдүс бэһис көлүөнэни көрдүүр буоллахтарына тоже архивка кэлиэхтэрин сөп. Онон ити өҥө билигин тон туох диэхпиний дьон бэйэтэ көрдүүр буолла. Үчүгэйдик дьарыктанар дьоннор бааллар. Кинигэ бөҕө таҕыста. Үчүгэй диэн ол кинигэлэрин биһиэхэ бэлэхтииллэр. Научнай библиотекабытыгар баар. Ким били интэриэһиргиир ор кэлэн ол кинигэлэри эмиэ көрүөн сөп холобура да. Онно дьон эрэ киэнэ буолбатах, били нэһилиэктэр. Холобура, Үөдэй нэһилиэгэ Ньурбалар наһаа үчүгэй кинигэ таһаарбыттара, икки томнаах туох презентациялар сылдьыбытым. Ону бу нэһилиэк били бээтин дьоннорун киэнин таһаарбыт сөп. Уонна улахан баай маннык туох оҥорбуттарыттан били бааннар хэп. Ол бааннарга ол үөдэй дьонноро кэлэннэр аймахтар аан бастан ол онно көрүстүлэр. Дьикти долгутуулаах баҕайы эбит. Били хаһан да көрсүбэтэхтэр, хин били ханан эрэ истибиттэр, оннук аймахтарбыт баар эбиттэр. Ол бааннары тэҥҥэ көрөн тураннар. Ол бааннарга көрөн тураннар бу биһиги, бу биһиги дэһэллэр. Аһай үчүгэй, наһаа интэриэһинэй. Онон буолана холобура ол кинилэр биһиги докумуоннарбытыгар олоҕуран ол ол кинигэни да таһаардылар, ол бааннары отон көҥөрдөхтөрө дии. Онон тон үлэ барар. Оннуттан ким баҕалаах, оттон баһаалыста архыыпка кэлэн уонна самое главное сайка киирэн айыы сылаар нөҥүө регистрацияланан бука баһаалыста көрүөххүтүн сөп. Уонна култуура сылын биллэрбиттэргэ дьэ төһө үөрдүҥ? Туох анаалаах? Биһиги урут буолана били туспа тибит архыыптар. Аны булана бу кэлин бу култуураҕа туоҕугар министерство иһинэн билим барбыт. Мен ханаабар болланна биһиги урут хайда эрэ архыып били бүтэй хоҕус этибит. Бу баарын Афанасий Иванович эмиэ эппитэ. Дьэ билигин булана бу биһиги то библиотекалары кытта ол тэрээһин оҥоробут, холбоон кинилэргэ кинилэр тэрээһиннэрэр кыттыһабыт, хайда эрэ били Кинилэр тэрээһиннэрин өссө били дириҥэтэн биэрэр курдукпут да. Бу музейдары кытта холобура биһиэхэ Лев Николаевич Толстой бэйэтэ илиитинэн суруйбут суругун бу выставкаҕа кинилэргэ уурбуппут. Дьон сэргээбитэ аҕай. Дьиҥнээх олох подлинник. Ону сөҕөллөр, бу Толстой, дьиҥнээх Толстой бэйэтэ суруйбут суруга дуо дииллэр. Оннук буолумунатта. Дьиэхэ архыыпка подлинниктар киирэллэр. Копия киирбэт. Копияны тон хайахпытыттан уох буолан ылааччыбыт, а так үксэ подлинниктар буолаллар. Оннука. Онуттан биири бэлитиэххэ наада, быйыл ахсынньыга библиотекарьдар бастакы съезтэр буолан ааста дебат. Де ити тэрээһин туһунан эмиэ аҕыйах тылынан ахтан ааһыаххайыҥар баһаалыста. Роман хөпкө бэлиэтээтин. Тоҕо диэтэр бу биһиги сыл түмүгэр мустаммыт, кэлэр сыл онно кэлэр отун инникибит хайысхабытын эмиэ түмэн хүбэлэстибит һэ. Ол курдук оттон бу 200-тэн тахха делегат кэллэ. Биһиэхэ республикабыт үрдүнэн 500 библиотека бар, ону таһынан оскуола библиотекалара эмиэ үлэлииллэр. Олор бары түмсэммит. Ону уллаҕына биһиги оттон уопсайынан икки күннээх үлэбит түмүгүн этэр буоллахха, кэлэр сылтан хас биирдии библиотекаҕа норуоттар тылларынан ааҕар кииннэр баар буолуохтара. Ол олор үксүн үлэлэрин ото күүскэ оҕолору кытта ытыахтара. Ону таһынан буоллаҕына, бу Сергей Васильевич Местников этэн аһарбытын курдук, бу кииннэр грант көмөтүнэн үбүлэниэхтэрэ диэн бэлиэтээбититтэн олус үөрдүбүт. Уонна буоллаҕына, уонна тылы хайыннарыы, күүскэ хайыннарыы, уонна цифровой эйгэҕэ бу библиотека хайдах үлэлиэхтээҕин туһунан эмиэ торумнастыбыт уонна медианы кытта эмиэ бу бу эһигини кытта телевидениены, интернет ситимнэрин кытта эмиэ үлэлэһиигэ оттон сүбэлэстибит. Анна бу съезд түмүгүнэн ыстатыйалар, бу резолюция барыта бу, бу күн бүгүҥҥэ биһиги вестникпытыгар тахсыаҕа. Вестник национальной библиотеки, онтон уһун өрөбүллэргэ ол ааҕыахха сөп буолуоҕа. Олус үчүгэй. Национальная библиотека уонна үчүгэй баатык тупсарыллыбыта диэбит төрүмүн кэннэ. Оннук аха. Отой үчүгэй киһи киирэн. Бу оттон биһи дьиэ кэргэн диэн бу Владимир Владимирович Путин нацпроегынан биһи быйыл капитальный ремонт ыытылынна. Икки этаптаах буолар, эһиил эмиэ халгыы баар буолуоҕа. Онуттан биһи бу киин үһүс миэстэ библиотека хас биирдии киһи олоҕугар, санаатыгар үһүс миэстэ буолуохтаах дьиэтэ, үлэтэ уонна библиотека. Ол иһин онно кыһаллабыт. Инньэ капитальный ремонт бара турар, олус элбэх ааҕар хаалалар, оннуттан киһи кэлэн сынньанар, хайдар киин буолуоҕа диэн эрэнэбит. Раиса Ивановна, ааҕааччылары кытта үлэҕэ туох киирэрий? Уонна төһө элбэх холуура ааҕар дьиэ кэргэнигин диэн баарый? Биһи библиотекабытын сылын аайы төрдөһөттө тыһыынчаттан тахха ааҕааччы сылдьар. Уонна олортон электронная 19 тыһыынчаттан тахха буолааччы сөп. Онно биһи ааҕааччыларбыт кыра саастаах ааҕааччыларбытын кытта эмиэ улахан үлэ ыытабыт. Хаҥа төрөөбүт оҕоттон саҕалаан биһиги книжное приданое диэн проектаахпыт. Ону истибиккит буолуо, элбэхтэ көрдөрбүттэрэ, көстүбүппүт. Перинатальный центрга хаҥа төрөөбүт оҕоҕо бастакы кинигэлэрин биһи библиотека бэлэхтиир. Ол иһин хас биирдии аҕа илигэр төрөөбүт оҕо бастакы бэлэҕэ кинигэ буолуохтаах диэн биһи кинигэни төрөппүттэрин кытта ааҕан дьиэ кэргэҥҥэ сылаас сыһыан бастакы тылларын билэр кини сахалыы онно үөрэниэхтээх ааҕа үөрэниэхтээх Аха уонна элбэх биһи ДТК центр чтения диэн филиаллаахпыт. Онно 14 саастарыгар диэри ааҕааччыларбыт сылдьаллар төрөппүттэрин кытары. Сылын аайы 11 тыһыынчаттан тахха ааҕааччы бар. Аха уонна биһиги Семейная библиотека «Сила книги» диэн проект истибикки буола эмиэ конгресс саҕана Ил Дархаммыт билиһиннэрбитэ. Семейная библиотека «Сила книги» диэн коллекцияҕа аан дойдуга киирбит классикалар, саха сирин суруйааччыларын барыта айымньылара, аудиовизуальнай да кинигэлэрэ барыта таҥыллан аһаҕас доступтаах биһи ааҕааччыларбытыгар хас биирдии киһиэхэ ханнык баара сир муннугуттан арыллан уже сахалааҕын да Хөп библиотекарь кыкырыттара тото тэймээр гынным. Биһини тыылы олорор буоланнарыттан ме бардын көрө билэс таһажабытиэххэ. Уонна ити хөҕүҥ диэн бырайыккыт бар дебит да. Ити туһунан этэргип буоллар уонна ити хөҕүҥ диэн били хака төрүт дорҕоонноро библиотека ньиэр таҕыста. Вот биир үтүө өрүтэ быйыл. Бу буллаҕына биһи общественнай холбоһуулары кытта үлэбит түмүгэ буолар диэххэ сөп. Уонна энтузиастар бу хахатылын хайдыытыгар күүскэ бэйэлэрин осонон күстэрин, ханааларын уурбут дьоннор. Бу биһиги һөҕүҥ ити арт-объект диэххэ сөп. Аныгылыы арт-объект бу биһи бүтэн эрэр дорхооммутугар анаммыт объект олох аан дойдуга оннук аҕыйах. Ол оннук объект биһиэхэ китиһинчи хүрбэкки сылга баар буолбута бу Саха сирин культурата холбоһук кинилэр туохтара буолар сөп көҕүлээһиннэринэн онтон быйыл була дьон туруорсан уопсастыбаннас туруорсан онно наһаа элбэх киһи өйөөн бу библиотека иннигэр таҕыста сүүс сылбыт бу иһигэр буолбута биһи олус үөрэбит библиотекабыт дьиэтэ олох таһа хырдыы түстэ, уларыйа түстэ. Онно ону таһынан ол сэнэн хамсааһын иһинэн элбэх конкурс ыытыллыбыта. Буктрейлердары оҕолор оҥорон ыыппыттара сахалыы бу суруйааччылар айымньыларынан араас видео күрэхтэр ыытыллыбыттара. Бу оҕолор кытта инники көлүөнэни кытта сахалыы ааҕыыга угуйуу, саха тылын тапталга осенан угуйуу проектар үлэлээннэр бу үлэ түмүгүнэн оттон Российскай государственнай ыччат библиотеката тэрийбит уонна культура Россия культуратын министерствотын конкурсугар бу бэйэбит тылынан диэн конкурска кыайыыны ыларга ситистэн оттон биһиги осуойдан дойдубутугар элбэх национальнай республика баарын билэн биһиги республикабыт онон бу библиотека үлэһиттэрэ энтузиастар үлэлэрэ бэлиэтэммитин олус үөрэ истибиппит онно онон киэн туттабыт уонна коллегаларбар онно улахан махтал этиэхпин эмиэ баҕарабын. Дьэ, олус үчүгэй. Дьэ, Афанасий Иванович, бу истэ олоробут ыытыллар үлэ туһунан инэн хитимнэ оттон эмэ ханалардааҕым буолуо. Баҕалыста. Биһиги бу төрүт тылбытын, итэҕэлбитин, духовнай байбытын үйэлэртэн үйэлэргэ илдьэ кэлбиппитин кэлэр көлүөнэҕэ тиэрдэргэ диэн бу ситимнээх үлэ барарын Бу мин биир идэлээхтэрим, коллегаларым үчүгэй баатык ити сырдаталлар. Ону ити истиэххэ олус үчүгэй. Ону өссө дириҥэтэн этэр буоллахха, холобур, мин бу аҕыйах хонуктааҕыта Тааттаннан, Чурапчыннан баран кэллим Хаҥа дьыл иннигэр. Онно бу холобур биһиги Платон Алексеевич Ойуунускай аатынан бу музейбыт капитальнай ремонун быйыл оҥордубут. Бу биһиги сыанабылбыт уонна үйэтитиибит буолар. Биһиги судаарыстыбаннаспытын уонна литературабытын, ону таһынан биһиги тылбытын барытын, олоҥхобутун бу биһиэхэ диэри билэрбитигэр, кэлэр көлүөнэ тиксэрэрбитигэр Платон Алексеевич Ойуунскай сүдү оруоллаах, биһиги киниэхэ өрүүтүн махталлаах буолуохтаахпыт. Ол иһин ол музей быйыл өрөмүөннэннэ. Уонна эһиил буоллаҕына экспозиция оҥоһуллуохтаах, ол аата ис өттө оҥоһуллуохтаах диэн холобур. Онно була Таатталар дьэ эһиил бу быйыл Борис Федорович Неустроев Мандар Уус ити саха норуотугар мандары оһуору бу дириҥник үөрэтэн билиһиннэрэн Бу биһиэхэ тарҕаппытын биһиги бары билэбит. Ону өссө кинини бөлүһүөк быһыытынан, уус быһыытынан дьэ өссө дириҥник көрдөрөргө диэн эһиил дьэ бу уустар ыһыахтарын Баайаҕа Тааттаҕа ыытыллыахтаах. Ону иһин кэпсэттибит диэн этиэххэ наада. Аны буллаҕына дьэ бу Чурапчыга сылдьан дьэ Чурапчы улууһа Чурапчы нэһилиэктэрин хас биирдии нэһилиэктэрин культурнай кодтарын үөрэтэргэ диэн биһиги билигин Арктикатааҕы дьэ культура уонна искусство института университет буолла. Кинилэри кытта бииргэ үлэлээннэр дьэ кэлэр сылга хас биирдии нэһилиэк культурнай кодун үөрэтэннэр бу биир сомоҕо Чурапчы улууһун культурнай кодун арыйыахтаахтар. Бу буолар холобур миэстэтигэр үлэ ыытыллыытын холобурдара. Ол итинник же атын улуустар эмиэ үллээн эрэллэр. Холобур, Нам улууһа культурнай кодугар, Ньурба улууһа культурнай кодугар. Онон сылбыт бу ситимнэнэн кэлэн биһиги ити Елена Христофоровна эппитин курдук холобур олоҥхобут 20 сылыгар биһиги Ил Дархаммыт олоҥхо 110 сылын биллэрдэ. Олоҥхо театрын биһиги культурабыт нэһилиэстибэтин сүдү пааматынньыгар диэн анал уураах таһаарда. Онон бу барыта ситимнэнэн биһиги үлэбит дириҥээн уонна ситимнэнэн иһэрэ миигин бу салайааччы буоларым быһыытынан үөрдэр уонна дьонум-сэргэм биир идэлээхтэрим бары ситимнээх үлэни ыыталлар. Онно биһиги Россия культура министерствотын кытта үлэлээммит ити. Бу библиотекабыт капитальнай ремона буоллун, культура дьиэлэрин капитальнай ремона. Ити российскай программаларга киирэммит биһиги эмиэ үлэлэһэбит диэн этиэххэ наада. Онтуйбутун өссө дириҥэтиэхпит, өссө кэҥэтиэхпит. Кэлэр сылларга бу бу 26 сылга элбэх олуктар уонна элбэх кэскиллээх бырайыактар оҥоһулланнар, бу 26 сылтан саҕалаан биһиги 30 сылга, 35 сылга дылы дьэ библиотекабыт хайдах хайдыан сөбүй, культура кииннэрэ хайдах үлэлиэхтэрин сөбүй, киинэбит хайдах буолуон сөбүй диэн барытын ырытыахпыт, оҥоруохпут диэн этиэхпит. Онон олус кэскиллээх сыл үүнэн эрэр. Биһиги бары онно түмүллүөхпүт диэн бигэ эрэллээхпин. Тоҕо диэтэххинэ бу улуустар культураны кытта ситимнээх араас хабааннаах тэрээһиннэри ыытыылара олус дириҥ. Холобур, бу Кэбээйигэ үс биһиги өрүстэрбит ситимнэһэр сирдэригэр, силбэһэр сирдэригэр бу Лена өрүскэ Алдан, Бүлүү кэлэн түһэллэр. Онно биһиги хаамай элбэх эбэлэрдээх, күөллэрдээх Кэбээйибит улууһа буолар. Онно үс норуодунай суруйааччылар Николай Алексеевич Лугинов, Владимир Николаевич Федоров уонна Андрей Васильевич Кривошапкин үс норуот чулуу уолаттара төрөөбүт сирдэрэ онон олус барыта ситимнээх буолар. Онон Россияҕа дойдутугар бу норуоттар сомоҕолоһууларын сылыгар биһиги дьэ культурабыт чэрчитинэн таһымынан культурабыт эйгэтинэн барытынан ситимнээммит бу сомоҕолоһуу оҥороммут кыайыыны дьулууну аҕалыахтаахпыт диэн мин олох бигэ эрэллээхпин. Олус үчүгэй. Лена Христофоровна, оттон бу ааһан эрэ сылга элбэх хоту иһигэр тииһэр таҕам буолуо. Батта. Итин оттон быйыл бу Анаабыр Эдьигээн оройуоннара 95 сыллара инэн иһиттэрин холобур ханаалар гүллэстэр. Булун 95. Булун. Ото туох Хотугу эргимтэ оройуоннара 2026 сылы ити мары этэн испитин курдук иккис проекпыт улахан ситимҥэ интернет ситимигэр түргэн интернеккэ киирии сылынан 5 миллиардтан тахса үп-харчы Россия таһымыттан уонна Саха сирин таһымыттан көрүллэн үс сыл иһигэр бары оройуон барыта ситимҥэ киирэн дьэ хайдыыбыт үөрэхтээһин да буоллун, культура да буоллун, доруобуйа харыстабыла ити барыта билигин ситиминэн операция да оҥороллор, уруок да биэрэллэр, араас тэрээһиннэри ыыталлар. Онон биһи иннэ наһаа үөрэбит. Уонна отой хаһан даҕаны киирбэтэ буолуо ити көннөрү кэпсэтиигэ сылдьара буолуо диэбит бырайыакпыт Тикситтэн Кытай дойдутугар тиийэ туох тимир суол тутуута былааннанна ол туһунан күүскэ эттилэр. Иннэ барытар биһи хайдах нэһилиэнньэбит Саха сирин олохтоохторо кыттыахтарын сөбүй диэн боппуруоска дьэ билигин санаабытын сынньыахтаахпыт. Ол онно дьон өйүн-санаатын, кутун-сүрүн көтөҕөөччүлэрин культура үлэһиттэрэ буолаллар. Дьэ итиннэ элбэх үлэ барыахтаах. Онно биһиги Сахабыт сирин саҥа саҕахтара, саҥа сайдыы суоллара дьэ бу 2026 сылы кытта бары норуоттары кытта сомоҕолоһон бииргэ тутуспутунан дойдубут сайдарын туһугар үлэлиэхпит дии саныыбын. Дьол үчүгэй. Уон оттон Афанасий Иванович, бу ааһан эрэ сылга тиэттибит олоҥхобут сүрбэ сыла. Уон олоҥхобут ыһыаҕа быйыл Ньүрүҥгүрүгэ Алданга буолла. Ньүрүҥгүрүгэ буолла. Олус үчүгэй эһиргэ. Ньүрүҥгүрүгэ дьэ тэрийэн ыттыбыт. Бу туоҕа улахан философскай төрүөтэ диэн буолар биһиги Ньүрүҥгүрүбүт улууһа. Бу Эбэҥки норуота түөлбэлээн олорбут сирэ-уота буолар. Түҥ былыргы уонна оттон үрдүк хайалардаах, бэйэтэ олох туспа айылҕалаах, тыыннаах сир буолар. Ону биһиги бу саха олоҥхотун, эбэҥки эбээн ньымкаанын, ньымгакаанын барытын бу биһиги түҥ былыргы эпостарбытын холбоон Уонна билиҥҥи көлүөнэ ыччаттар ону үөрэтэн, билэн, барытын бу театрализованнай олоҥхоннон дьүһүйэн көрдөрүү, ньымкаан-ньымгакаан көрдөрүүтэ бу биһиэхэ билиҥҥи кэмҥэ культуралар ситимнэрин уонна алтыһыыларын көрдөрүү буолла диэн этиэххэ наада. Уонна Ньүрүҥгүри улууһуттан биһиэхэ бу улахан биһиги биир киин куораппыт буолар. Онно элбэх норуоттар. бары бииргэ түмсэн үлэ-хамнас бара турар. Ол ону барытын ситимнээн үлэни ыыттыбыт диэн этиэххэ наада. Нөрүҥгүри улууһун эрэ олохтоохторо буолбакка, атын регионнартан кэлэннэр дьон элбэх киһи көрдө-иһиттэ. Аҥаардас бу научно-практическай конференция биһиги ыыппыппыт олоҥхоҕо. Онно 2 тыһыынчаттан тахса киһи бу араас регионнартан уонна Саха сириттэн түмсэн олоҥхо уонна эпостар философияларын үөрэттилэр, биллилэр. Онон биһиги бу аҥаардас таастаах ити сиригэр-уотугар олоҥхоҕо анан олоҥхо ыһыаҕар ананан оҥоһуллубут этнокомплекс билигин уже кэлэр сылларга Нөрүҥгүри улууһугар ыытыллар араас хамаанна улахан тэрээһиннэргэ олук буолуоҕа диэн биһи өйдөбүллээхпит. Онон кэлэр сылга Елена Христофоровна бэккэ диэн бу билэр уонна туруорса тэрийсэ сылдьар биһи бары онно Нөрүҥгүр улууһун уже бэйэтин баҕатынан кинилэр инициативэлэрэ эһиил бу аан дойдутааҕы Бакалдын диэн ыытыахтаахпыт. Бу буоллар эбэҥки төрүт бырааһынньыга уонна бу туоҕа күнү көрсүүтэ, кини бу хаҥа ыһылы уруйдааһына, айхаллааһына буолар. Онон ол философиятын эмиэ дьэ дириҥэтиэхтээхпит диэн буолар. Дьолу үчүгэй. Биир-икки тылынан баҕа санаа оҥоруоххайыҥ баһаалыста биһи хотойаҕа бүтэ хаала дииллэр, онон көлгүрсэй таһылыахха. Үтүө биһи хаҕы сирин дьоно билиҥҥи туругунан холобура бэйэ дьиэтигэр даҕаны улуустарга, нэһилиэктэргэ элбэх киинэ архива баара буолуо. Ону баһаалыста ытырбакка улуус администрация дуу, музейдарга дуу эбэтэр биһиэхэ тиксэрэргитигэр диэн. Онно холобура ити интэриэһинэй онно киинэ дөкүмүөннэр баар буолуохтарын сөп диэн буолуон сөп ол иннинэ баҕанан бар. Аамы төрүү аһаҕас диэ. Аамы төрүү аһаҕас. Сөп дьэ. Сардан Ивановна. Дьоҥҥо тугу туһаайан этииҥ этэй? Баҕа санааҕын. 2026 сылга Саха сирин олохтоохторугар барыларыгар үтүө сылы баҕарабын уонна киһиэхэ сыыһа өйдөбүллэр суох буолуохтаахтар хас биирдии киһиэхэ. Онон мин баҕа санаам 2026 сылга хас биирдии Саха сирин олохтооҕо биһиги музейбытыгар кэлэн хайаан даҕаны сылдьын, уус-уран айымньылары кытта билсин. Эһиги хартылары көрдөххүтүнэ, кинилэр эһиэхэ аһаҕас эппиэти биэрбэттэр. Ол эрэн, хас биирдии киһи бэйэтин эйгэтинэн, бэйэтин өйүнэн-санаатынан кэлэн дьиҥнээхтии бу айымньылары кытта билсистэҕинэ, киниэхэҕэ ол туох даҕаны куһаҕана хаалбат. Олус үчүгэй. Библиотекалар истиэххэйин баҕаста. Раиса Ивановна. Мин кэлэн иһэр Саҥа дьылынан ааҕааччыларбытын бастатан туран хас биирдии саха ыалын, хас биирдии көрөөччүлэри Саҥа дьылга бастакы бэлэҕинэн кинигэ буоллун диэхпин баҕарабын. Кинигэ хаһан баҕара хас биирдии ыалга тутаах буолар. Тоҕо диэтэргин кинигэттэн аан дойдуну барытын билиэххэ сөп. Кинигэ аан дойдуга аан диэн кырдьык этэллэр. Ол иһин хас биирдии ыалга кинигэ бэлэх буоллуннар. Наһаа үчүгэй. Биһиги библиотекабытын кытта тэбис-тэҥҥэ эһиги саҥа үйэҕэ үктэннигит, сайдыы үйэтигэр. Ол иһин күндү көрөөччүлэр, тэбис-тэҥҥэ сайдыахайын, элбэҕи ааҕыахайын, саҥаны бэйэбитигэр арыйыахайын. Олус үчүгэй, Наталья Николаевна. Ото бу ый 22 күнүгэр Максим Кирович Аммосов төрөөбүт күнүгэр Национальный архив 105 сааһын туолла диэххэ сөп. Онон туох баар коллегаларбын эҕэрдэлиибин уонна бу кэлэр сылга айымньылаах үлэни баҕарабын. Ото уонна тус барыбытыгар уонна бу Саха сирин олохтоохторугар доруобуйаны, кэрэни, үчүгэй билэтэргэ дылы бүгүн кыргыттар эйгэ туһунан эттилэр, бары кэрэ эйгэҕэ олоруоххайыҥ. Елена Христофоровна биир-икки тылынан. Ото хокуонньук буоларын быһыытынан хокуоннарбыт хас биирдии киһиэхэ чугас буолуннар уонна биһи олохпутун тупсар туһугар турууластыннар. 2026 сылга биһиги Сахабыт театра төрүттэммитэ 120 сыла. Баһаалыста күндү дьоммут Сахабыт театрыгар театрдарбытыгар кэлиҥ сылдьыҥ. Олоҥхобут театра саҥаттан саҥа постановкалары туруоҕа, артистическай эпос уонна искусство киинэ олоххо киириэҕэ, үрдүкү музыка оскуолата хаҥа дьиэтэ олоххо киириэҕэ. Биһиги нууччабыт театрын 135 сыла, биһиги айар кинигэбит кыһытын 100 сыла. Онон культура кииннэригэр, библиотекаларга, музейдарга кэлиҥ сылдьыҥ, ыҥырабыт күндү дьоммутун культура ыһыла үүммүтүнэн итии истиҥ эҕэрдэ буолуохтун. Күндү көрөөччүлэр, бэтэтэҥҥэ уолун көрсүөххэ диэри саҥа сылынан.